Lula isandla zakho, ba sulizinyembezi, sithembele kuwe moya. Nonke kwindawo nibukeleni kuzo, I am Apostle Luthando Matodlana. Ndanithanda nonke nje noqala u-like i-page, amqhubeka u-like i-page, share nalo namhlanje umyalezo, make sure umuntu uphosakalakayo wonke umuntu nje uyayifumana i-message yanamhlanje. Namazwi nje endifuna uwathetha kuwe, mhlambi uyazibuza into yoba kuthe ndingathandwa ngabantu, kuthe ndingafunwa ngabantu, ndandibenze into naba ufumanisa uba bakhona abantu abatshoyo elifini, xa uhleli ungcuthekile ubukela i-TV, usendlini uva ekuhlaleni uyahletywa, emsebenzini uyahletywa, ecaweni uyahletywa, all over nje uyahletywa wena. Udeske uzibuze, uzikhoboze nge-question ethi engasoziphendulwe mntu. I-question ethi ndabenza ntoni abantu bengandithandi nje kangaka. Funa uthetha nawe ke ukuthi thanda abantu abakuthandayo. Kukho abantu abakuthandayo elifini abakudingayo. Wena focusa kwaba bantu abakuthandayo, because abantu xa bengakuthandi sozibenze bakuthande. Noba ungabapha imiliyoni namhlanje uba bakuthanda abakuthandi, noba namhlanje ungayojayiva kunye nabo xa bengakuthanda abakuthandi, noba namhlanje ungahamba ungenise e-shopping mall bathande into abayifunayo, xa bengakuthandi abakuthandi. Kukho abantu ongenozibafoste oba mabakuthande, noba ungazithandisa wena uinveste kubo into yoba mabakuthande. Make sure uthanda abantu abakuthandayo. Alikho ixesha lokuzipusha kungaphusheki, alikho ixesha lozihlohla kungahlohleki. Make sure uthanda abantu. Pay your attention ebantwini abakuthandayo. Pay your attention kubantu abakudingayo. Pay your attention kubantu aba-willing and willing to sacrifice impilo zabo ngenxa yakho. Okokugqibela nje xa ndizokuyeka, hlala nabantu abakwenza happy. Suhlala nabantu abafuna ukubona u-depressed, abantu bafuna ukubona ukhala, abantu bafuna ukubona uhluphekile. Umzekelo, suhlala nabantu oyazi into abazokuphathela ulwimi oluthethwa ngawe next door. Suhlala nabantu abazokuphathela into ezinegative ezithethwa ngawe, because laa mntu ubalisela into ethethwe ngawe not into ethethwe kuwe. Wena zihluphe ngento ethethwe kuwe not ngento ethethwe ngawe. Ndakuphindela, suzihlupha ngento ethethwe ngabantu ngawe abangakuthandiyo, zihluphe ngento ethethwa kuwe endlebeni zakho ngabantu abathi abakuthandi. Now thanda abantu abakuthandayo. Make sure ufonele abantu abakufonelayo, cinga abantu abakucingayo, because wena uzophelelwa lixesha, uzawubhitya kuba uzihlupha ngabantu abangakufuniyo, uzawubhitya kuzihlupha ngabantu abangenaxesha lakho, uzawubhitya kuzibuza ii-questions okuba abantu ndibenze ntoni, khange wenze nto mntu. Stop uziblame, stop blaming yourself. Stop usijongela phantsi ngenxa yabantu abangakucingiyo, abangakukhathalelanga. Wena uyathandwa lizulu. Jonga ke, uba wena uthandwa lizulu nawe uyazithanda, ozohlupheka ngabantu bangakuthandiyo. Abantu noba namhlanje ungabenzela ijeli ngomso bahleli bengakufuni ngomso. Noba namhlanje ungabenzela ibraai, namhlanje baxhelele iinkomo zibe yi-5, batye bahluthe ngomso bazokuhleba, xa bephinde balamba bazokuhleba ngazazi usuku batyise ngazo inkomo izolo. So stop uziblame, stop uzivisa kabuhlungu. Make sure you love yourself. Number 2, uzazi into izulu lodwa nje lakuthanda. Okwesithathu, hlala nabantu abakwenza happy, hlala nabantu abakuthandayo. Mhlawumbi ifamily yakho, mhlawumbi zii-colleagues zakho, mhlawumbi ngabantu ekuhlaleni, mhlawumbi kuloo ndawo nje okuyo. Make sure ujonga abantu abakuthandayo, uba screen uba aba bantu uthando lwabo lukangakanani na. I love you so much. In Jesus' mighty name of Nazareth, I am the chosen one. Thanda abakuthandayo. Lula isandla zakho, ba sulizinyembezi, sithembele kuwe.